노트북 할 수 있겠는데. 뿅. What if we could plan it out? Cabo for a week, Paris for a day, oui oui. You can come and be my babe, you can see what a gentleman I am. Yeah. What if we could plan it out? 랄랄랄랄라. 수가 없어졌네. 어때? 오, 좋네. 여기도 있죠? 아이. 남의 것만. 맛있다 근데. 아 시원하네. 시작이 좋다. 나는 언제 손주한테 용돈 받아보나. 맛있다. 나 장가 가는 거 보고 가려는 게 나이가 있으니까 하는 거고. 맛있다. 오히려 야지하잖아. 뭐 할 거야? 아무거나 해. 너가 줘. 대면 반띵이다. Come on, baby, grab your knee high boots, let's up and go. A weekend up the coast, pretty lady, just get close. It doesn't matter why, let's just hit the road. My paradise is being. 안 될 것 같은데? 됐어? 예. 이쁘다. 항상 마시고 마시고 하라고. 열심히 다 있으면 하면 뭐해. 더워가지고 걸려. 머리 묶고. 이제 뭐해? 너무 시끄러워. 더워. 그러니까 아우 더 들었다. 거봐, 내가 하는 거 하니까 어렵지? 언제 오나? 옵스, 땡큐. 아, 근데 우리가 체크인이 늦어가지고. 와, 바다다. 엄청 이쁘게 나온다, 여기는. 예쁘다.
따라라따따. 우와. 오, 괜찮다. 와, 미쳤다. 오, 분위기 좋다. 이게 파스타 하나 고르고. 아, 이게 왜 안 되냐고. 아, 이게 베이스네. 그러니까 알았어? 이거 핵이 안 돼. 맛있는 거 다 안 되는 거지. 난 망고. 블루베리도 있네. 감사합니다. 돌아봐. 안 맞네. 진짜. 하나, 둘, 셋. 강한 대교. 가위바위보. 우와, 좋다. 느낌 좋아. 걸어볼까? 네. 오, 좋다. 와, 느낌 너무 좋아. 진짜 바다 냄새 오랜만이다. 어이, 조심해. 감사합니다. 저희 영화 촬영 때문에 잠시만 기다려주시면 감사하겠습니다. 특별하게 그림을 그려놓고 왔는데 귀여운 이야기 꺼내시니까 필리핀 전기 빠던 애들이 너무 진짜. 좋대. 기가 막힌데 여기서 진짜 살면 너무 좋겠다. 그러니까 집값이 얼마냐 여기. 와, 이거 미쳐서. 여기 진짜 얼마냐. 와. 바라라라 바라짜짜. 어때? 얼굴 탈 것 같아. 머리 괜찮나? 뭐야, 자기 찍고 있었어? 아이, 어이가 없네 진짜. Plan it out, Cabo for a week, Paris for a day, oui oui.
can come and be my babe, you can see what a gentleman I am. Yeah. What if we could plan it out? Party in the streets, like the golden days at the beach. Family buzzing in my air like a beat. Maybe you could chill. All this stuff I have up in my head, I just wanna do. Maybe if you could. 집고 싶은 거 집어도 돼? We could even chill out at the park like we did in school. Take you back to when you was a kid, everything was cool. Hope you never lose track, life's a little hard when you're not home, yeah. Yeah, I've been going and going, but still on my own, yeah. I'm a soldier, I fight for what's right, so my heart's... 얘기해주세요. 배수랑 확인해보시고 와주시면 앞쪽 카운터에서 결제 도와드릴게요. I never knew when today could be wrong until I found you. 아, 근데 너무 귀엽다. 하얀 거 봐봐. 이거 계란찜 하면 대박. 우리 게 보기보다 양이 좀 있어요. 매니아층도 너무 많고 우리 게 다 오리지널이잖아요. 내가 사줄게. 진짜? 우리 집에 와서 해 먹으려고 그러지. 아, 그런 게 아니고 여보 유튜브도 많이 하니까. 택배도 돼요? 해드려요. 아파가지고. 안 어울리는데. 커플로 신으면 사람들이 아 커플로 신었구나 이러지. 영업당하고 있어. 채로 펼친 채로 이렇게 두 가지를 촬영을 한 번은 플립을 선택해 주시면 난 처음이야. 안 하는데? 안 하나? 이거. 재밌다. 이끼한 줄 알았어. 하나부터. 왜 이렇게 삐가? 우와, 좋다. 그지? 응. 도넛 먹어볼까? 와. 누워서 이렇게 하늘을 본 적이 있냐? 요 근래. 이래서 비싼 호텔 가나봐. 시드니에 저런 데 얼마나 좋겠어. 여기도 난 만족인데? 나도. 너무 좋은데? 이것도 대박이다. Lost track of the forest through the trees, forgot what I was chasing. Spent so many nights living out at sea that my heart is gone vacant. 저희도 소주 하나 주세요. 먹어라. 내가 너는 만장식빵 먹을 거야? 완전 꽉 찼죠? 맛있어? 17도네. 거의 16.9니까. Everybody who was close to me all stayed on dry land. So now I'm driving back on Interstate West. I just gotta. 피부자 있었으면 한면 벌써 끝났지? 진짜? 응. 벌써 안 먹어? 응. 땀만 해라. 맛있다. 맛있다. 알딸딸하구만. 진짜? Not gonna wait till the morning because something's gonna change my mind. I don't wanna change my mind. Oh, I wanna stay right here, chilling with my friends for a
여기 사는 사람들은 진짜 부자지. 평수도 막 70평, 80평. 목표를 잡아야 돼 우리도. 나는 이 정도만 됐으면 좋겠어. 제주도 집 하나, 우리가 거주할 집 하나 이렇게 해가지고 얼마나 좋아. 그러면 진짜 좋지. 나는 녹차 마카롱. 녹차 마카롱이랑 땡스. 짠. 등등등등등. 아, 거기 아이스크림 이렇게 올려놓나봐. 와 이거 아이스크림 진짜 맛있다. 좋다. 여기 진짜 호주 같아. 약간 조금 호주에 이런 거 있거든. 브리스베인. 돈 내고 타야 되지. 카롱. 그게 좀 작네. 뚱카롱은 아니야. 얇카롱. 엥? 여기는 사람들도 많이 떨어져 있어서 괜찮을걸? 요트는 따다다다 붙어 있어서 위험할 것 같아. 우리 둘만 타는 건 20만 원이야. 그런 거는 나중에 자격 될 때 하자. The whole damn town has been waiting for the day when you would come back here. There was dancing and talking and steaks on the grill, and I think that I will be alright. And my ex from high school still looks just the same as she did back in 2009. 추억의 맛이야? 1년 만이야. 난 빅맥을 진짜 좋아했던 게 나도. 사람을 방해파. 내가 이겼다. 정리하는 거야 이거 진 사람이. 그래. 알지? 정리 금방 하지. Not gonna wait till the morning. 맥주? 응. 와 이거 장난 아니게 부실하네. 맛있다 맛있다. 살고 싶어? 안 가? Hey, let's turn the lights low. The city don't need to know. Come on, baby, grab your knee-high boots. Let's up and go. A weekend up the coast. Pretty lady, just get close. It doesn't matter why. Let's just hit the road. My paradise is being with you. You're my Malibu. How about you and me? Get a little loud. 대박. 진짜 무섭다. 이제 보지 말고 그냥 찍어요. 무서워. 못 움직이겠는데? 점프해서 저로 갈까? 하지 마.
이걸로 그럼. 이걸로 하나. 고마워.